tipra ham skim ni bisingti tiprasa sikla rokno ibai thangyak mai basran nasibung bai tini khumpui academy khumulungo loa jijak I auto rickshaw bagmani pandao thangai thogoi ka bubagra prodot kishor deborma o salo pandao thangai manjaka AARCC ni member Bijay Kumar Rangkhol boro karibo tongkha 11 mandai ni MLA Shopna Deborma TTA DC ni CEM Purnachandra Jamatia tai CEO CK Jamatia no khoboi EM Boboranjan Riang EM Ananta Deborma EM Kamal Koloi tai EM Sohel Deborma no khoboi juda juda adong rok tai haba phangchong rok pandani bisingti khorok nui ra chiba khorok sikla rok no borni manthai I auto rejaknai tai basang salo tai kubuni rejaknai hini no koktoma phiaba tirini khumpui academy ni nokhlawa songjak blakhero khatung rakha TTA DC hapang thaibani yagulo puila obono kaisa lokorokno kaham samung ngo chuba mani bisingti khatung mani kaisa panda songjajakha tai o I auto manmani wahanyo je auto mannai rok borok bai thangni down payment rang 50,000 hai rang maroi tai rang renai TTA DC 1000 TTA DC hapangni bakhakti bahija subsidy rejaknai abo haikeno yafarmani thangbatango jotoi neira chiba borokni srai document samung paima bai borno rejakgranai 600 jona total rejaknai o scheme bisingti hini saklaijakmani tini kaisa pandani bisingti obo remani bai khatung jaklaikha manai rok tai khatung jak yafarnai rok tai khatung laijak TTA DC ni hapangni joto hapang naikolai borok